Сывӕллӕттӕн аивады дунемӕ фӕндаг амонын ахӕм дӕсныйад йӕхицӕн равзӕрста Хӕбӕлонты Галинӕ. Ныр йӕ ахуыргӕнинӕгты хсӕн ис бирӕ курдиатджын фӕсивӕд. Сӕ фылдӕр та йӕ ххӕстӕй бамбӕрстой, ныв кӕнын царды дӕсныйадӕн кӕй равзардзысты, уый. Сабитӕм ӕмӕ йӕ дӕсныйадмӕ уарзон цӕстӕй кӕй кӕсы, уый фӕрцы гимназ «Диалог» ахуыргӕнӕджы ӕрӕджы банымадтой республикӕйы хуыздӕр ахуыргӕнӕгыл. Йӕ уроктӕ йын бабӕрӕг кодтой ме мкусджытӕ. Я предлагаю вам совершить путешествие. Но главными гидами и самыми большими знатоками путешествий будете вы. Ахуырдзауты сцымыдис кӕнын, алы сывӕллоны цӕстыты дӕр аивады цӕхӕр фенын. Хӕбӕлонты Галинӕ нывкӕнынады ахуыргӕнӕгӕй кусы ныр дыууын азӕй фылдӕр. Йӕ уроктӕ скъоладзаутӕн сты бӕрӕгбонау. Алчидӕр ам йӕхи удыхъӕдмӕ ӕввахс курдиат раргом кӕны. Пришла когда в школу в первом классе, она у нас первого класса ведет, и мне не очень нравился ИЗО предмет, но у меня были способности. И мы с ней стали на уроках работать тоже. И вот с первого класса прям у меня особая любовь к ее предмету. Она очень креативная, и у нее всегда какие-то новые идеи, и всегда мы, когда даже делаем занятия по программе, бывает все равно гораздо интереснее. Ахуыргӕнӕджы дӕсныйад Галинӕ раджы бауарзта, кӕддӕриддӕр-иу каст йӕ хистӕр ӕмкусджытӕм, сӕ фӕлтӕрддзинад сын фӕзмыдта. Уыцы-иу рӕстӕг агуырдта йӕхи сӕрмагонд стиль, фӕлвӕрдта ӕмӕ йӕ алы фӕлварӕн дӕр хуыдта бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр къӕпхӕнмӕ йӕ дӕсныйады. Йӕ куысты сӕйрагдӕрыл нымайы сывӕллӕттӕм уарзондзинад. Любить ребенка. Очень простой секрет. Любить ребенка. Если вы не любите детей, в этой профессии делать нечего. Это такая позитивная энергия. Когда они на тебя смотрят, когда ты слышишь, как им нравятся твои уроки, когда ты понимаешь вот через урок, через два, что то, что ты говорила до этого, они помнят, и говорят, а, вы нам вот это говорили, мы помним вот на таком-то уроке. Это очень дорого стоит. Получается, что я работала не зря. Йӕ ахуырдзаутӕн хуымӕтӕг ахуыргӕнӕг нӕу, фӕлӕ сын у зондамонӕг. Фӕсурокты цы фӕкусынц, уый дӕр зоны. Цин сын кӕны се сфӕлдыстадон ӕмӕ спортивон ӕнтыстытыл. Арӕхстгай фӕндаг ссары алы скъоладзауы зӕрдӕмӕ дӕр, хонгӕ дӕр сӕ кӕны йӕ уарзон сывӕллӕттӕ. Хороший человек и добрый и характер очень крепкий, очень задорный. И также рядом с ней чувствуешь себя уютно. В школу перевелся недавно. И учитывая по тому, что я увидел на уроках ИЗО, это меня очень сильно поразило. Насколько учительница выдается, выкладывается на своей работе и насколько она любит делать активности для детей и очень интересно проводит уроки. Уыцы-иу рӕстӕг ӕрвылбон хъӕуы хиуыл кусын, ӕнӕ уымӕй дӕсныйады уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм не схиздзынӕ. Уый фӕрцы та ӕрӕджы Хӕбӕлонты Галинӕйы царды ӕрцыд ахсджиаг хабар, сси конкурс «Учитель года»-йы уӕлахиздзау. Йӕ цины ӕнкъарӕнтӕ не мбӕхсы. Ӕркасты цы зонындзинӕдтӕ райста, уыдон ын йӕ дарддӕры куысты тынг феххуыс уыдзысты. Очень много хочется переделать, и не просто хочется, я буду это переделать, потому что уже даже мне работать так, как я работала до этого, в некоторых, некоторые уроки давать неинтересно. Поэтому мне понравились все участники, у каждого я посмотрела что-то, у меня подсматривали, я подсматривала. И мы, кстати, несмотря на то, что мы были соперниками, мы очень сдружились. Дарддӕр Галинӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы ног фӕлварӕнтӕ. Ацы ӕнтыстдзинадыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавы, афтӕмӕй та ахуырады системӕ дӕр хӕрзхъӕддӕр ӕмӕ фидардӕр кӕндзӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ, Козаты Валерия, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.